Suara apa? Itu suara gemuruh guntur. Percaya saja pada tidak, jangan Besti, kembalikan. Goblok. Salah satunya pemimpin dan pihak yang terlibat dalam pemilu untuk menjunjung sikap netral dan non-partisan dalam proses demokrasi. Sejumlah guru besar merasa khawatir karena dan netralitas dinilai hilang dari pelaksanaan pemilu. TN Syariah. Laporan Fandi Agnia Yunis